Haino hai haphangni bwkhaktwi 33 crore swbai swnamjakmani kwtal lama Takarjala to Agartala lahar kotor. Phiyaba kaham khe lama swnamjakya hwnwi koksilsamung tisakha amchaini lukurok. এখন রাস্তা সব উঠাইতে লাগবো, নাহলে আমরা সিধা লাইনে দিবা। কদ্দুর বিটুমিন ধরা আছে। না, না, অফিসে আইতাম কি লাগে? আমরা কি কন্ট্রাক্টারি করেন? আপনারা কাজ করেন, আপনারা শিডিউল দেখান, কাজ করেন, হ্যাঁ, কাজ হাত দিয়া সব উঠাইতাম পারি, হাত দিয়া ও সব উঠাইতাম পারি। প্ল্যানের থেকে ভিটামিন দিয়ে মিক্সার করে ইয়ে পাঠাইতো না, মিক্স করে পাঠাইতো না। Oi, tola mungsa kwrwi se abo gara no tola. তো ওইখানে ভিটামিন পরিমাণ দিছে নাকি লেগা? না, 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 অসম্ভব। তাহলে ওইখানে ভিটামিন নাই কি লেগা? কি কারণে দিতে হইছে? কারণটা কিটা? আচ্ছা, মেশিনারি জিনিস ওইখানে কি লোক নাই? মানুষ করে না এটা। লোক আছে তো এনে তারা হবে, যাবো কোন দোকান দিয়ে যাবো না। Bosta diamond amun lagu. Nuklai khe da. Hok. এখন কি ইঞ্জেকশন দিয়ে ভিটামিন দিবা নাকি? তাহলে ভিতরে ভিতরে কেমনে দিবা? উঠাইতে লাগবে না তো? তাহলে তো উঠাই তো দিতে লাগবে না নতুন ভাবে। এইখানে যা কাজ হয়েছে, 80% খারাপ। এখন যা দেখলাম অবস্থা। পরের দিন এখন যদি যতদূর কাজ করছে, উঠাইয়া নতুন ভাবে কাজ করছে। পুরাটাই উঠাইতে লাগবো। Haste haphang bai rwjakmani 33 crore swbaiwi National Highway swnamnani bagwi Takarjolani simi Agartala jora. A lama swnamjakmani samung belai kheno hamya khe swnamjakha. Kwtal swnamjakmani a lamano yak bai ekhre mano hwnwi silsamung rwkha amchaini lukurok. A samungno nugwi amchaini lukurok tabuk tungphla laijak. Kamini lukurokni kok silsamung Takarjala Lampra Chowmunini simi lama swnamjagwi phaimani, phiyaba baksa thaio khe yakung bai er phano aro hadulwi se dubugwi phaio hwnwi. 33 koti takani samung Takarjala to Agartala, hinkhe oro tabuk samung prai 1.5 kilometer moton samung mani. Actually je bitumen ni poriman nangmani 100% o jaga 40 ki 50% doinai samung khaikha. Chini public to omtwi rokno saimaya bla. Tribal area o je bahai khe samung khaina nang, bwswk thickness nang, bwswk bitumen nang, obo to step saimani kwrwi. Tabuk bui himte himte yakung hima bai se kaksai tongsu. Hingke abo bai yak bai erte erte tabuk lagatar se prai 1.5 kilometer o 1 kilometer bisino o bitumen quality kun phan kwrwi. Hingke oboni bagwi abo jara prosasono tongnai rok borok nai phaiding, borok nijini mokol bai. Chwng public naio o je 1.5 kilometer bising 80% no taisa kwtal bai bo samung khainani abo ni simi jotono dabi kha. Saboni under o bo samung khlaijak abo sadi. Saboni under mane? Mane bo PWD ni under. Obo wngkha NH National Highway Project ni road. Bongni under o hingkha hingkhe contractor hingkhe Jawaharlal Pal. Hingkha hingkhe obo mane ek dui sapta wngkha. Da ek dui sapta o borok je prothom khe motamoti RSS 1 rok kwbang khaikha. Hingkhe epore hingkha hingkhe ek dui din pore hingkhe aste aste bitumen kom rwna chengkha ta. Hingkhe tabuk je o bitumen poriman tongo to obo to koi 5 bosor 3 bosor thangnani obo 2-3 mas thangya ta. Hingkhe iko naini je poriman. Obo urum ni, urum ta hesa obo. Oro kono oro bitimini kun phan kwrwi kha. Ya tabuk ni nai chomni bwskang hindi yang tabuk Saint Peter, obo khe Saint Peter school. Hingke iko jotono iko ayang taibo bwskang hai wngkha. Abo hai mang. Jori se abo taisa kwtal bai khlaijak khe nokni naimung le tamo bo hai nai. Taisa kwtal bai khaiya hingke public obono chwng obo thanai, higher authority o complain khainai. Office o thangnai. DM o obo rwnai. Mane aswk project kotor obo chikon sa work ya, 1-2 lakh ni work ya. 33 crore ni samungo je omo hai quality samung khai hingke. Oboni sai tribal ni bad luck tai tam tongba. O lama Takarjala to Agartala highway. To Agartala. Highway lama na? National route mane samung hingke National Highway project ta. Acha. Abo hai kheno 33 crore ni budget rwjakma o ba tangwi 2 number khe swnamkha. Tomungno o lamano tei waisa kwtal khe swnamya hinkhe amchaini lukurok laharo ongkhornai hinwi damrokmung rwkha. Takarjala ni simi Ashok ni kokthum, Chini Khorang.